Ceux qui sont dans la voiture, c'est, la plupart du temps, toujours les mêmes. Un acheteur de lavande qui vient des villes de la côte, un Camus ou un nom comme ça, un berger qui monte aux pâtures et qui taille régulièrement dans son pain un morceau pour lui, un morceau pour son chien, une maîtresse de ferme, toute sur son 31, de la tête aux pieds, et une de ces filles des champs qui sont comme des fleurs simples avec du bleuet dans l'œil. Quelquefois, il y a, en plus, le percepteur et sa serviette, assis à côté comme deux personnes raisonnables. Le clocher du village est tout bleu. On l'a badigeonné de couleurs depuis la sacristie jusqu'au petit chapeau de fer. Sur le plateau, on n'y va pas souvent et jamais volontiers. C'est une étendue toute plate, à perte de vue. C'est de l'herbe et de l'herbe et de l'herbe, sans un arbre. C'est plat. Quand on est debout là-dessus et qu'on marche, on est seul à dépasser les herbes. Ça fait une drôle d'impression. Il semble qu'on est toujours désigné pour quelque chose. Les pauvres champs domestiques, qui n'ont qu'un tendre pelage de salade, d'épinards ou de poireaux, se tirent doucement en arrière. Ils sont en bas, tous serrés, les uns dans les autres, à l'abri du village. Il y en a même qui se glissent entre les maisons. Comme on arrive sur le dos du mamelon, on entend le ronron sauvage des genévriers. C'est là-bas, de l'autre côté d'un petit val. La terre est nue, il n'y a, au fond de ce pli, qu'un vieux peuplier. On remonte de l'autre côté, sur un sentier qu'il a fallu tailler à la baramine. Plus d'herbe, seul, quelques touffes de thym, un plant de sauge et son abeille. La roche gronde sous les pieds. On monte, on tourne, plus de village, plus de peuplier. Encore 10 pas qui comptent, 10 pas où tout est utile. L'épaule qui pèse en avant, la cuisse qui pousse, le pied qui fait ressort, la tête qui commande. Encore un, encore un. Il est aussi attelé à la charrette. 10 pas, et puis, pour revenir, c'est trop tard. Les grands genévriers bouchent la route, derrière. On est en plein dans la terre libre, c'est le plateau, voilà le plateau. Alors, c'est revenu, plus doucement, de plus loin, mais c'est revenu. Une maison où il allait du temps de son service militaire, derrière les abattoirs de la ville. Chaque fois, on se battait avec les artilleurs. On passait un petit pont dans le ruisseau sale, dessous, l'eau dormait, dans les détritus et les débris de viande, une eau noire avec une peau de soie de toutes les couleurs. Il y avait de tout, des vieilles tripes, des pieds de bœuf écorchés, raides, avec le sabot gonflé comme une tête. Il a sauté sur son matelas comme un poisson. Il s'est réveillé, il est allé devant la fenêtre. Dehors, c'est la belle lune, et il est resté tout malade contre cette belle lune qui fait déborder le bassin de la vitre jusqu'à près de l'âtre. Une bête est venue jouer dans la prairie. Ce devait être une femelle de blaireau. Elle s'est mise sur le dos, le ventre en l'air, un beau ventre large et velouté, comme la nuit, qui était plein et lourd. Et alors, tel que vous êtes de par là, ou vous venez de loin, ou d'ailleurs, comme nous. Je suis du pays. De celui où on est? Pas tout à fait, d'un peu plus à gauche. De là. Du pays. Du pays? On ne dirait pas. Il n'y a plus personne. Que si, il y a moi, vous étiez devant ma maison. Ah, c'est celle-là du sang. Elle a un recul vers l'herbe et l'ombre de l'herbe. Ses mains sont cramponnées à ses genoux. Il y avait du sang sur la porte. On a cru à un malheur et on a couru. Il passe sur le silence un grand coup de vent, plein de l'odeur des aubépines. J'ai couché un renard. Ah, c'est ça? Oui, quand on est seul, on est méchant, on le devient. J'étais pas comme ça avant. Ça doit être depuis que je suis seule. Et c'est une affaire de temps aussi. Ce temps de choses, ça m'a fait quelque chose. Autrement, ce n'est pas mon naturel. Comme ça, il est arrivé, sur la ferme, tout par un coup, au sortir d'un coup de vallon, aux limites des terres grasses, et, tirant la chèvre, il a abordé à l'ombre des platanes chez les gens. Ça lui a fait drôle de voir du monde. Là-bas, un qui charrue, un petit homme, un petit cheval, là un qui traverse la jachère, là un penché, qui mouille sa pierre à aiguiser les faucilles, une qui tire de l'eau au puits, une qui étend du linge sur une corde, un qui s'étire comme un chat sur la porte du grenier, un qui racle une bêche. Il est sous les platanes, devant la ferme. Il allait prendre sa faux, pendue à la branche maîtresse. Il a arrêté son geste, il reste le bras en l'air. Il regarde celui qui vient avec une chèvre.